Ambiri mwa amene Allah anawalawitsa chisime cha uzindikiri, ambiri mwa amene Allah tabaraka wataala anawamwesa nkhwiko ya madzi a ilmu, Allah anawapasanso mayesero a umphawi. Allah anawayesa ndi mayesero a umphawi. Ndiye Mulungu Allah tabaraka wataala anawabweretseranso mayesero ena nkuwawandikitsa pambuyo pawo ku buledi wa shuga, komanso ndi kuwawandikitsira ndalama zimene iwo akhala akuzisowa. Ndiye anatenga mawu Allah ndi chiphunzitso cha Mtumiki sallallahu alaihi wasallam nkuziyika mthumba mwawo, ndikutenga buledi ya shuga nkuyika kukamwa kwawo nkumanyambitira, ndikumausiya umma ukungopitirira kuwonongeka, iwowo sakufuna kulankhula iyayi. Wallahi aquluha lakum, kwathu kuno ku Malawi kuli mashekhe ambiri amene Allah awapasa ilmu, wallahi kathirun, ambiri kwambiri, ochuluka, zonena kuti zitakhala kuti Allah ayika taufiki m'mitima ya aliyense mwa iwo ndi kutuluka m'mamizi mwa anthu kuti tiwayitanira anthu kuchoonadi kwa Mulungu Allah Rabbil Izzati wa Jalla ndi mtima woyeretsetsa, ndipo kusintha kwake sikungakhale kwapano iye, ndipo zotsatira zimene zikhoza kubweretsa ubwino waukulu kwambiri. Koma wina aliyense yemwe anachedwa kuti sheikhe anawezedwa ndi ena ake andalama, ndiye anawayika pakhomo pawo ngati mmene bwana amachitira kukatenga nsomba kumadzi ndi kupanga katamunyimbo kankuzika amene kumazilamulira. Ndiye salankhula chifukwa amaopa kuti ndikalankhula abwana anga andimvera, akandimvera ntchito ikhoza kuuma. Amenewo anaphunzira osati chifukwa chokuti elimu iwathandize kapena kuti awathandize Asilamu, koma anaphunzira cholinga chonena kuti maphunziro awo ikhale njira imene iwo azipezera mariziki, ikhale njira imene iwo athesere umphawi wawo. Arun wallah, chamanyazi wallahi chimenecho pa dini ya Allah tabaraka wa taala, chifukwa chimenecho si cholinga chimene Allah analamulira kuti ife tizifunafuna maphunziro, si cholinga chimene Mtumiki anakakamiza anthu kuti azifunafuna maphunziro, si zimenezo atabaraka. Koma kuti nkhani yakutenga malipiro pambuyo pakupanga muqabil al-a'mali salihah, kaleko maulama anali ndi maganizo osiyanasiyana. Ena mwa iwo amene amaona kuti la yajuzu, ena amene amaona kuti zimene nzololedwa, koma ndi malamulo osati ngati mmene anthu akuchitira. Koma pambuyo pa zonse, nkhani yayikulu ndiyonena kuti munthu azipanga zimene zimusangalatse mbuye wake Allah Rabbil Izzati wal Jalali, osati zimene ziwasangalatse abwana ake. Abwana akewo ndi munthu yemwe anamulenga Allah tabaraka wa taala. Munthawi ina yake adali madzi owundana, Allah anawatembenuza kukhala mnofu ndikuveka mafupa nkukalimbitsa, ndikuyamba Allah kupanga kachilengedwe kaonekedwe kena kake kamene mbuye mwake kudalibe, kubwera pa dziko lapansi. Fahuwa ma'murun wa abdun min ibadillah, wolamulidwa ndipo ndi kapolo kuchoka mwa akapolo a Mulungu Allah tabaraka wa taala. Iwe usonkhanitsa bwanji mantha kuti uzimuopa munthu ina wake kuti utsatire njira ya chilungamo chifukwa chokuti iyeyo akulamulira shay'an, china chake kuchokera mu ndalama zimenezo? Wallahi zamanyazi. Ndipo sindikudziwa kunena kuti kodino tikazayima pamaso pa Allah tabaraka wa taala ndikumafunsidwa zimenezi pamaso pa anthu, tiziyankha kuti chiyani? Wallahi zamanyazi. Koma kuti anthu ambiri, ndikuwuzani, sapita kukapanga da'wa kwina kulikonse mpaka na aoneke wauza kuti nkatende dawa ajushina mpembia, sapanga zimene. Koma akuti ali ndi elimu, anaphunzira, ananeka naso mene kwa anyono, ine naphunzira kwakuti kwakuti maya mfauna iwe itu kamwe chise ine ndi ndi degree, ine ndi degree kuti zithandiza chana achimwene ine kukhani chipala nyumba mwana wenji omwe sichichi zithandiza chana Asilamu. Tikufuna inuyo muyime, mutenge udindo wanu, muwaphunzitse anthu amene sakudziwa, muwawongolere anthu kunjira ya chilungamo ndi mtima woyera, kuti mukupanga zimenezo kufuna kumusangalatsa Allah tabaraka wa taala. Zimene umakufuna tibweretse mapepala ochoka ku Saudi, ochoka ku Azhari, ochoka ku South Africa, kaya maiko akuti akuti, tiunjike manyumba mwathumu, zithandiza chani? Zimene zitukula Chisilamu? La wallah, sizingatukulayi. Koma elimu imene takatenga kumeneko ndi imene ikufunika pabwalo, osati zimapepalazo ayi. Koma zimenezi m'Malawi kwathu kuno kumene tikukhala, ndikukuwuzani abale, wallahi ineyo ndaona ndi maso anga. Sitikufuna kutchula mayina a anthu, koma ndifuna kupasa chitsanzo chofika bwino. Ndinaona ndi maso anga. Gulu lokhala anthu ozindikira okhaokha, maulamaa, ndikubwera mmodzi mwa anthu amene Allah anapasa chuma ndikukhala mtsogoleri wa mabungwe, ndikutumiza pa gulu limenelolo kuti iyeyo tsiku limeneli anakazondera anthu ena ake politenga kuti tsiku limeneli ndilopambana, akuti ili ndi tsiku limene anabadwa Mtumiki sallallahu alaihi wasallama. Nde iye anatuluka kupita kwina kwake kukazondera anthu kulemekeza tsiku limeneli, ndikutenga mafoto akumeneko nkutumiza pa gulu limeneli, ndikuti pa mashehe aku Malawi ndikupezeka kuti olo ndi mmodzi ozuzula ndi zimenezo, aliyense chete. Aquluha lakum, wallahi, zokhumudwitsa, zochititsa manyazi kuti apanga bwanji zimenezi chifukwa chakuyera kwa khungu. Akuopa chiyani kuti azuzule zimenezi? Aliyense akungoyang'ana, sakulankhula, sakufuna aonekere padera kuti auchina nalankhula zakuzakuti. Akuyang'ana zimene anthu azilankhula, akuyang'ana zimene abwana awo anganene, akuyang'ana zimene akuti azinena, sakuyang'ana Mulungu Allah tabaraka wa taala. Koma ndikukuuzani inu Asilamu, sitikunyozesa mashekhe iyayi, koma ndikuuzani inu Asilamu kunena kuti ku Malawi kunoku amafika anthu opasana ndalama, kulu halakum, kuti inuyo musakhale mgulu kuti muzinsapotera ineyo zachipembedzo cha Allah tabaraka wa taala. Anthu amalapaka zimenezo ku Malawi kunoku, amafika anthu opasa ndalama kuona kuti musamasapotera amene aja ambikaneje une. Apanga zimenezi ndi shekhe, akwauza anthu, kumamema anthu kuti azamvera iwo, asatira zimene iwo akulankhula gulu lawo. Kumalawi kunkuno mashekhe ena amachita kusankhidwa m'misonkhano yoti iyi ndiye maulamaa, mashekhe akwakusimana, mashekhe ena ndikumapatulidwa kuti aujeni kuno asabwere chifukwa chokuti iwowo asusanapo zina zake zokhuza chipembedzo cha Allah tabaraka wa taala, nakhala kunena kuti anthu ali kumeneko akungoyenda mmankhwapa mwa anthu amene ali ndalama, sangatuluke khale kulankhula china chilichonse. Hadha wallahi arun, zimenezi wallahi zamanyazi chipembedzo cha Allah tabaraka wa taala. Ku Malawi kulibe ilmu yoti ife anthu kumazunguzika mitu kuti anthu akugawanikana ngawo akunoto. Kuno kulibe ilmu, knowledge yonena kuti anthu kumalanda kuti anthu akusempana, anthu akusempana uku, si kuno iya. Maiko akunja kumene kuli anthu amene ali ndi ilmu koma ndi anthu osochera, zimenezo nzomveka, koma si kwathu kunoto. Kuno kulibe anthu osochera woti ali ndi ilmu yoti ilmu yasocheresa iwo, kulibe. Anthu amene ali kuno omwe asochera ndi zimene ali nazo, ilmu yawo si ilmunso iyayi. Mu emputi yeniyeni mwangali pali, tayendani m'mizimu mwaona anthu zimene akuchita. Amamtulusa munthu mu mzikiti, nkhani yake akuti sadavale chisoti. Amamenyana anthu mmene kumenyana ndi mu mzikiti, nkhani yake yachisoti. Inuyo munamva ndani mwa ulama yemwe adanena, ine osati kunena kuti tiuzoti kusiya ndi anthu ena ake, olo ndi mmodzi kunena kuti kuvala chisoti mu mzikiti kapena mbayena kuswali munthu mzokakamizika? Mmodzi pa Chisilamu palibe, olo ndi mmodzi ngaoneka, palibe letu. Ine sindinena za Mtumiki kapena ndi Allah tabaraka wa taala, ndikuyamba even za maulama amene palibe. Koma kumapeza kumala zimene zikuchitika zoti kuwayitana anthu akunja ndikuwauza zikuchitika zimenezo, azikanira. Koma kuti ineyo siku lina lake ndidamfunsa mmodzi mwa ena ake uzindikire nthawi imeneyo ochokera maiko akunja nkhani yokhuza ndi kuphatikiza Jumua ndi Dhuhuri, kuti anthu amaphatikiza Jumua ndi Dhuhuri, ndipo kusali Jumua amasali Dhuhuri. Ine ndikulumbira wallahi, amakana kunena kuti zimenezo sizinachitike mu umma ndipo sizimachitika kulikonse. Ine kule kulongosa kuti zimachitika kwathu zimenezo, kukanira kuti zimene sizimachitika ku Chisilamu chifukwa zimenezo kulibe umene malabana asiyana. Sinza kuti woyankha oshekhe ankaona kunena kuti zimenezo muzitabu yakuti anthu aleka ngene kapena pana magazikanika pangali palimbira sanasiyana anthu maganizo, ndi akuona kuti zimenezo palibe kumene amapanga kuti shekhe kuno zimachitika zimenezo. Yangu yangu, la hawla wala quwwata illa billah. Chifukwa chiyani? Anaona kunena kuti iwowo apanga bwanji zonena kuti bola tikanamva kunena kuti alipo alimu ena ake amene alankhula kuti ayi, mukatero basi musale majumu malaka okwanira 4, juma dhuhuri pambuyo pake, mwina tikanati kapena alipo analankhula ena ake ndeti tisutse mugwisa Qur'an na Sunna. Amene kuti alipo angali wawe chete, angoti la hawla wala quwwata illa billah. So zinthu zochititsa manyazi kuti anthu akupanga zinthu zoti kangaitikire kwacheni palembereso ni pangali. Ndiye kusiyana kumene tili nako ife kwathu kuno ndi kusiyana kokuti phata lake ndi umbuli basi, kusadziwa. Ndi chifukwa chake kuti zikanakhala kuti mashekhewo amachilimika, kuchilimika kwa mphamvu kuwaphunzitsa anthu dini ya Allah tabaraka wa taala, ndikukuwuzani kuti kusintha kukanakhalapo. Koma ingakhala atabwera shekhe msikiti muno ndikunena muno woti Allah anamdalitsa ndi ilmu ya pure, masha Allah, ndi aqida yabwino, koma as long as amene wamutumize muno ndi bungwe lina lake limene likumpanga control shekhe amene, sazanena chilungamo. Azingokhala munomo mpaka na 20 years, komiti yapa mzikiti kumampasa shekhe malamulo kuti washehe akawechite ntiyanti, awechite ntiyanti, kumpangira kutuba. Akangolankhula zina zake zosemphana zimene iwo akupanga, shehe manja twatose manja kuno kuja kwasala kwaotosha peko, shehe mwatumizira kuti zimene kubwesera walipanga zakuti ndi shekhe mukuti shekhe akupanga zakuti mesa ndi shekhe anu, mesa mwamvere. Sipano ina mesi muli mashehe mukususa chani, mukulimba naso zijani? Komiti yapa mzikiti ndiye ndi imene imapanga hutuba, sawa shehe iya ati hutuba onde shehe wakulemba kwa komiti ochita kukapasa instruction mwene sako mwene sakuti dini ya Allah sichoncho. Ndikuuzani kunena kuti tasahuli imene tikupanga kuno kuyi, zikanakhala kuti kaleko achina Imamu Shafi'i acha amachita kuchita kutera kwa kumeneko, dini itakana mwandira kalekale.